pada Pak, ketujuh munjun aja pada mau makan. Awas ini. Aja kena kote. Jaran yang migau nih lah. Mau udah kan berbayar. One cash one. Pesawat. Jangan arak. Ayo ha. Bepada pan ada kada tujuh mau makan. Oh, betang lalu ya. Nah, banyaknya. Tuh. Waduh, aku jatuh banget. Apa mau panik ada enggak? Habis terus. Rangga ini kan umpannya orang beno. Begeta. Begeta. Kulir nyeran nih. Orang anu nih rangganya nih di anu dulu dipajak. Jadinya nya kanta. Dipajak tuh dia apa ya? Di anu dipaeun. Oh, dipaes. Jadinya nya kanta. Anu Haratan iwak. Misalnya iwak dipaes. Kalah orangnya. ada kita mengait gitu. Mengait narepa tuh nyaman. Rambut sapi. Panas lagi ininya. Begininya. Ini panasnya dari mana?
rabit nih untungnya. Ini lah kematian dia. Oh. Kasi itu kau nggak pakai ini toh. Karena lepas. Nah. Nyamannya kayak munjon. Tuh, ini ya. Nah, gugur. Nah, nyamannya. Cuma lakas mematok nih Pak ya. Tahan ngamirnya karena panas. Tambah banyak baterainya. Per 2 jam lebih sini dong hidupnya. Ada sini matian deh baterainya. Ini paling sejam.